Hola a todos, aquí les comparto el último spoiler de Big Dragon de series basados en el libro. Dragon sostuvo a Dick solo con su brazo derecho, mostrando su gran tatuaje entre sus piernas para dejarla horcajadas en su ragazo. Dragon besó sus mejillas cariñosamente, sobresaltando, comenzó a balancearse lentamente hacia adelante y hacia atrás, rozando con fuerza ese juguete, que comenzaba nuevamente a hincharse, apretando sus ajustadas caderas, frotaba su cuerpo hacia adelante y hacia atrás, aplastando su rostro contra el hombro de Dragon. También dejó escapar un sonido. Era cómodo pero a la vez aterrador. Pero cuando Dragon vio que había comenzado a ajustar su cuerpo de acuerdo al tamaño de su juguete, levantó la cintura de Vic e insertó su juguete. Vic no puede quejarse que Dragon haga eso, porque ya sabe cómo lo hace Dragon. Sus gustos son sin duda similares. Esté hirviendo, embriagador, dulce y salvaje. Me gusta, me gusta hasta que ya no puedo controlar mi propio cuerpo. La cintura de Vic se sacudió fuertemente. Mientras se sacudía frente a las grandes y vigorosas embestidas de Dragon, llevó su mano hasta su rostro y lo besó apasionadamente mordiendo sus labios y lengua. La persona talentosa es mi novio, mi amante. Ambos finalmente pudieron terminar al mismo tiempo. Dragon se estrelló dentro del cuerpo de Vic. Vic abrazó a Dragon para besarlo de nuevo y también insertó la punta de la lengua en la boca de la otra persona. Dragon se rindió por sus labios hinchados. Me haces tan feliz, dijo Vic temblando. Igualmente, Vic frunce la boca ligeramente. ¿Eso es todo lo que dirás? Igual que mi novio, soy inmersamente feliz, dijo Dragon, con el rostro sonrojado y con una sonrisa de satisfacción. Quiero hacerlo de nuevo. Wow, mi novio es tan atrevido. Quiero estar con mi novio, eso es todo. Quiero provocarlo. Respondió Vic con ambas mejillas encendidas por el calor. Ya vergonzoso no estaba, vergüenza en estos momentos no existía. Dragon escuchó eso y sus oídos se aguzaron. Siendo tentado por un amante como este, cómo podría resistirse. Vic no podrá poner excusas a tiempo. Cuando es atrapado, Dragon lo levantó y lo acostó sobre la cama. La punta de su nariz sobresale en el rincón de su cuello hasta que le hace cosquillas. Big sonríe feliz, levantó ambas manos y abrazó a Dragon sin soltarlo, y dulcemente presionó un beso en el tatuaje de Dragon Negro. Pronto esa sonrisa se convirtió en un sonido, combinado con dulces palabras de amor que ambos se susurraban sin cesar. Y esa historia termina aquí. Fin.